لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. قم بنا. Хьо умматехьа, я хьалха дӀадахана долчу умматашкахьа, пайхамарш а, элчанаш а юкъара баьхначул тӀаьхьа, Делера салам-маршалла хуьлда царна массарна, уггар беза а, Далла гергахь уггар дукха безаш хила болу а пайхамаран асхьабаш, вайн элчан асхьабашах лаьцна дуьйцур ду вай. Дуьххьарш муьлш бу, Дала уьш хьестабар, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан хьокъехь аьлла хила долуш долу, тӀаккха уьш хьесталуш аьлларг а дийца а дийцина, цул тӀаьхьа хӀора сахьаби ша-ша а воккхуш, цо ийман маца диллина, цо ийман муха диллина, и цуьнан кхалхар муха хилла, цуьнан шен дахарехь Делан Элчанца цуьнан юкъахь хила йолуш йолу юкъаметтигаш а юьйцуш, и сахьаби ша-ша а воккхуш, хӀора а Дала вайн пурба лахь вуьйцур ву вай. Баккъала сийлахьволчу АллахӀ Дала вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а элчанаш юкъахь хьакъастийна-кх иза. Царна юкъахь уггар вазвина цо иза. Иштта вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар дика накъостий хаьржина-кх сийлахьволчу АллахӀ Дала. آمنوا به واتبعوه وآزروه ونصروه. И сахьабаш бу уьш, сийлахьволчу АллахӀ Дала шен элчанаш юкъахь шен уггар дукха везаш хила волуш волу элча Мухьаммадина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьржина хила болуш болу уггар а беза а сийлахь къонахой бу уьш. Цара ийман диллира вайн элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьахӀиттира уьш. Цунна тӀаьхьахӀиттира уьш, цунна лерам бира цара, цунна гӀо дира цара, цо аьллачун муьтӀахь хилира уьш. فكانوا خير صحبة, уьш хилира-кх уггар дика накъостий хилира-кх уьш. Уггар гӀолехь дика тешаме накъостий хилира-кх уьш. Ибн МасӀуда боху: إن الله عز وجل نظر في قلوب العباد, баккъала сийлахь веза а волуш волу АллахӀ Дела шен лайшин дегнаш чу хьаьжира, فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد, тӀаккха цуьнан карийра шен лайшна юкъахь уггар цӀена хила долуш долу дог а иза вайн элчан дог карийра цунна. فاصطفاه لنفسه وابتعثه برسالته, тӀаккха АллахӀ Дала хаьржира иза, элча а вира цо иза шен боху. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب النبي صلى الله عليه وسلم, цул тӀаьхьа, Делан элчан дег чу хьаьжчул тӀаьхьа, кхидӀа болуш болу, эцу заманахь болуш болу шен лайшин дегнашка хьаьжира сийлахь волу АллахӀ Дела. فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد. ТӀаккха цуьнан карийра Делан элчан асхьабашин дегнаш уггар а цӀена дегнаш карийра цунна. فجعلهم وزراء نبيه, тӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала уьш нисбина шен элчан накъостий бира царах. Дела реза хуьлда царна массарна. Ибн Ӏумарс боху, Дела реза хуьлда цунна: كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم, баккъала Делан элчан асхьабаш уьш бара хьуна, хӀокху умматехь уггар а цӀена дегнаш долуш бара хьуна уьш. Уггар цӀена дегнаш дара церан, وأعمقها علما, кхетам уггар чӀогӀа бара церан, وأقلها تكلفا, дуьнен чохь оьшуш хьашт уггар кӀезиг хьашт тоьуш берш бара уьш. قوم اختارهم الله عز وجل, баккъала иштта нах бара уьш, сийлахь веза а волуш волу АллахӀ Дала хаьржина, لصحبة نبيه ونقل دينه, ша хаьржина волу шен элчан накъостий хилла хаьржина бара цо уьш, и элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, оцу элчан кхайкхам кхидӀа латта букъа тӀехь даржо а хаьржинарш бара уьш. Иштта сахьабаш бу уьш, Дела реза хуьлда царна, الذين رباهم النبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а кхиийна, ша а шайн ийманашкахь са а бохуш, массо а вочу хӀуманах цӀанбина, иштта кечбина асхьабаш бара уьш. فأصبحوا صدارة هذه البشرية بعد الأنبياء والرسل, тӀаккха хилира уьш, Делан элчано шаьш Ӏамабар бахьана долуш, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайн ийманаш садахар бахьана долуш, шайн дегнаш цӀандар бахьана долуш, пайхамарш а, элчанаш дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀокху латта букъа тӀехь уггар безнаш хилира уьш. تحقق فيهم ما لم يتحقق في غيرهم. ХӀара адам кхолладелчхьана цхьанне ца дан делларг дина-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу къонахчо. ولن يتحقق في غيرهم حتى قيام الساعة, я къематде кхаччалца кхечаьрца далун доцург дира-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу къонахошца. КӀеззиг йолуш йолу хенан чохь а, хӀокху дуьнен чохь, хӀокху латта букъа тӀехь а, Дела мила ву ца хууш, оццул галдаьлла хила долуш долу адам а, цхьанна цхьаъ хила волуш АллахӀ Далла Ӏибадат дарехь а, адам, дуккха а долу адам нисдарца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуккха а аяташкахь, дуккха а аяташкахь хьестийна и асхьабаш. Царах цхьа аят: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا». Мухьаммад, сийлахь волчу АллахӀ Дала Мухьаммад аьлла цӀе а йоккхуш, и шен элча ву-кх. Шен элча ву иза, цуьнца цхьаьна ийман дина болуш болу асхьабаш, «أشداء على الكفار», керста нахаца шога бу уьш, «رحماء بينهم», амма шайна юкъахь чӀогӀа кӀеда-мерза бу уьш, шайна юкъахь къинхетаме бу уьш. «تراهم ركعا سجدا», уьш бу хьуна, АллахӀ Дала рукуӀе эгна бу уьш, сужуде эгна бу уьш, «يبتغون فضلا من الله ورضوانا», АллахӀ Дела резавар лоьху цара. АллахӀ Дела резаван гӀерташ, АллахӀ Далла Ӏибадаташкахь бу уьш. «سيماهم في وجوههم من أثر السجود». Шайн яххьаш тӀехь, шайн яххьаш къегина бу уьш, АллахӀ Далла Ӏибадат дарций, АллахӀ Далла сужуд ехарций, шайн яххьаш тӀехь иштта билгалонаш йолуш бу уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала иштта хьастийна-кх уьш. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу аятангахь къинхетаме хиларца хьастий и асхьабаш. Иштта: «وبكثرة العمل وكثرة الصلاة والسجود», дуккха Ӏамал-Ӏибадат дарций а, ламазаш дукха дарций а, сужудаш дукха дарций а. Иштта: «ووصفهم بالإخلاص في عبادتهم». Иштта АллахӀ Дала церан куц далош элира эцу аятангахь, церан цӀена ният хилар, ихлас цаьргахь хилар, АллахӀ Дела резаван гӀерташ, АллахӀ Дала эцу аятангахь боху, шаьш рукуӀ деш бу уьш, сужудаш деш бу уьш, ламазаш деш бу уьш, Ӏибадат деш бу уьш, ша резавархьама боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела церан цӀена долуш долу нияташ хьадалий эцу аятангахь АллахӀ Дала. «ووصفهم في وجوههم السمت الحسن والخشوع والتواضع». Иштта АллахӀ Дала церан яххьаш тӀехь кхаъне волуш волчун цхьа хаза хила йолуш йолу билгалонаш, иза уьш хьахийна сийлахь волчу АллахӀ Дала. Уьш хьастабелла хиларца, кӀеда-мерза хиларца, яххьаш кхаъне йолуш уьш хиларца. ХӀунда АллахӀ Далла цара дукха, АллахӀ Далла сужудаш дина дела, АллахӀ Далла цара хаза хин долуш долу Ӏибадаташ дина дела. «فما من شيء يحسن الله به الوجه مثل الصلاة والسجود». Цхьа а Ӏибадат, цхьа а хӀума ма дац хьуна, АллахӀ Дала шелла юьхь къагош, юьхь-сибат хаза деш, ламаз елла, сужудаш дар елла. Хьалха дӀабахана хилла болуш болчу дикачу наха олуш хилла-кх: «من كثرت صلاته بالليل حسن وجهه بالنهار». Буьйсанна АллахӀ Далла сужудаш деш, эттехьа болх бинарг мила валахь, сужудаш дукха динарг мила валахь, тахӀажжуд ламазаш дарций, денахь юьхь хаза йолуш хир ву иза, юьхь къегина йолуш хир ву иза олий. Иштта и асхьабаш уьш муьлш бу те аьлча, «هم الجيل الذي وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بالخيرية والأفضلية». Иштта адамаш ду уьш, иштта къонахой бу уьш, АллахӀ Дала уггар безий а, гӀолехь беш бу уьш аьлла адамаш юкъахь хьакъастийнарш бу уьш. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «خير الناس قرني». Нахах уггара цӀеннаш, диканаш, тоьллаш уьш, шен замангахь шега ийман диллина болуш болу шен асхьабаш бу шуна. Эцу асхьабаш аьлча даим къонахой хьеха бахьа, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, асхьабаш, сахьабияташ хилла зударий, тӀаккха шайгахь даккхий ийманаш долуш. «ثم الذين يلونهم», тӀаккха царал тӀаьхьа баьхкинарш хир бу хьуна, «ثم الذين يلونهم», тӀаккха царал тӀаьхьа баьхкинарш хир бу хьуна аьлла, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта 300 шо а хьалхарнаш а хастийна-кх цо, уггар безнаш а ша замангахь берш бу аьлла цо. Иштта вайн Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: «النجوم أمانة للسماء», и стигалахь долуш долу седарчий тешам бу-кх иза эцу стигалан, и седарчий эцу стигалан тешам ма бу хьуна. «فإذا ذهبت النجوم», цхьа хан йогӀур ю, АллахӀ Дала и седарчий дӀадохур ду эцу стигалара. И седарчий дӀадевллачу хенахь, «أتى السماء ما توعد», эцу стигалане кхочур ду хьуна АллахӀ Дала шен ваӀда йинарг, АллахӀ Дала и стигаланаш этӀош, массо а хӀума дӀадоккхуш, къематде хӀоттар ду иза. «وأنا أمانة لأصحابي», ша тешам бу-кх шен асхьабашна, элира Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. «فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون», ша царна юкъара дӀаваьлча, шен асхьабашка кхочур ду-кх ша царна ваӀда йинарг, фитнаш оьгур ду-кх царна юккъе аьлла. «وأصحابي أمانة لأمتي», иштта шен асхьабаш ма бу хьуна, шен умматан тешам бу-кх иза, бу-кх и асхьабаш. فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون. Шен асхьабаша адамаш юкъара дӀабевллачул тӀаьхьа цаьрга даккхий фитнаш догӀур ду аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха и сахьаби мила ву аьлчи, иза Дела ву, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гагина шен шина бӀаьрга, и гагина цунна тӀе а веана, ийман а диллина, оцу ийман тӀехь а волуш, бусулба а волуш, ша дуьнен чу дӀаваьлларг ву-кх. Сахьаби. Ийман ца дуьллуш, и гинарг сахьаби лоруш вац, и гагина, цуьнга ийман а диллина, и валлалц исламехь а волуш, бусулба а волуш, шен дахар дӀадаьхьнарг иза сахьаби ву. Вуьшта-м Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къийсамаш бираш а хилла, цунна дуьхьал бевлла-белларш а хилла, цуьнан мостагӀий а хилла, и ва вовза а вовзуш, цуьнан юьхь-сибат а довзуш, и гагош цуьнца къамел а деш, тӀаккха цунна дуьхьал лета а летта белларш а бу, уьш асхьабаш юкъа бохур бац, хӀунда аьлча сахьаби хуьлуш хилчи, ийман а диллина, шен дерриге дахар бусулба динехь а волуш, ийман чохь а волуш кхалха везаш ву сахьаби. وقد بلغ عدد الصحابة يوم فتح مكة 10,000 صحابي. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат а дина, цул тӀаьхьа, хӀижрат динчул тӀаьхьа, бархӀолгӀачу шарахь, шеца 10 000 сахьаби къонах гулвина, 10 000 тӀемало гулвина, Макка хьаяккха вахана иза. И Макка хьайоккхучу хенахь Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10 000 сахьаби ву. Амма Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьххьара дӀакхелхачу хенахь, сахьабаш мел хилла те аьлча, иштта юккъера барам хьалаьцчи, лаххара барам хьалаьцчи, 100 000 сахьаби. Стаг, зуда, дерриг дагардичи, 100 000 сахьаби хилла Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان آخر الصحابة وفاة. Ткъа Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашех тӀаьххьара кхелхинарг иза Васила АскъаӀ олуш, Ал-Лайси олуш волу сахьаби ву иза, Василат цӀе а йолуш, иза дӀакхелхина 85-чу шарахь хӀижрат динчул тӀаьхьа. 85-й год по хиджре тӀаьххьара сахьаби дӀакхелхина. فيجب على المسلم. ТӀаккха вай тӀехь хӀун ду важиб? Тахана вай замангахь асхьабашна луьйш, асхьабашна кестнал деш, цара бусулба дин Ӏаддитина бохуш, цара кхин галдаьлла хӀумнаш лелийна бохуш, Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнаной боьха зударий хилла бохуш, царна тӀехь харцдерг дуьйцуш, царна тӀехь харцдерг дуьйцуш, динан тептарш язъеш, уьш массо а агӀор даржо а гӀерташ, цхьа къахьоьгуш цхьа нах бу-кх вайна, шиӀаш олуш кху дуьнен чохь. Уьш чӀогӀа галъяьлла тоба ю иза, бусулба динах, Делан динах галбевлла нах бу уьш. ХӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш ца безар, иза мунафикъалла ю аьлла-кх. Мунафикъалла ю иза аьлла. Цундела вай декхар хӀун ду, бусулбанийн декхар хӀун ду аьлчи, вай деган тешам хила безаш бу-кх, Делан Элчанан сахьабашкахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш ша АллахӀ Дала хаьржа а хаьржина, АллахӀ Дала шайна дика болх бина, цӀенна ийман диллина а болуш, тӀаккха цӀенна Делан лайш хиларе, царна цхьа а вочу агӀора хӀумма ала вай йиш ца хиларе. ХӀунда аьлча Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна реза а волуш, Делан Элчанах дӀакхелхина хила болуш болу и къонахой а, царна хӀумма ала вай цхьа а агӀо боцу дела. Иштта деган тешам хила беза вай, имам ТӀахьави бохуш волу цхьа имамца шен байташ ялочу хенахь, эцу байташ юкъахь боху: «ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم», вайна Делан Элчанан асхьабаш ма беза, «ولا نفرط في حب أحد منهم», уьш царах цхьаъ везарехь, я шен барамел тӀех ма ца довла вай, «ولا نتبرأ من أحد منهم», я царах цхьа а уьш ца веза, хӀара галваьлла ву, хӀара гӀалатваьлла ву аьлла, я цхьа а цхьана юкъара вай ца безам цхьа а ма ца къасто вай, вай берриге цхьатерра асхьабаш дукха безаш ма ду, элира цо. «ونبغض من يبغضهم», и Делан Элчанан асхьабаш ца безаш берш, уьш ца безаш ду вай. Вай деган тешам бу цо буьйцург. Делан асхьабаш ца безаш, уьш ца безаш ду вай. «وبغير الخير يذكرهم ولا نذكرهم إلا بالخير». Иштта диканца, вониг царна олуш хила болуш болу нах, уьш ца безаш ду вай. Вай ца олу асхьабаш хьокъехь диканиг бен, цӀенниг бен, оьзданиг бен. «وحبهم دين وإيمان وإحسان». Баккъала а, Делан Элчанан асхьабаш безар и вай дин ду, и вай деган тешам бу. «وبغضهم كفر ونفاق وطغيان». Амма и Делан Элчанан асхьабаш ца безар, иза керстаналла ду, боху цо. Керстаналла ду иза, мунепикъалла ю иза, нийса новкъа тӀе дӀавалар ду иза. Цундела асхьабаша безар иза вай динах ду. Вайн безар тӀехь ду иза, амма иза ца безаш, царна Ӏиттарш еш, царах цхьа доцург дан гӀерташ, тар дан гӀерташ, царна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнаной, иза уьш цуьнан хӀусамнана хиларе со сахьабаш ма бай уьш. Царна Ӏоттар ян гӀертара и ша дерриге а, хӀокху имам ТӀахьавис шен жайни чохь хьадалийна иза, керстанал ду иза, мунафикъал ду иза аьлла, Дала Ӏалашдойла вай. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена реза хилла болуш болу асхьабашна жимма хӀума аларх вон ойла яра хе. Ма йоккха дакъазалла ю-кх, ма йоккха дакъазалла ю-кх и Делан Элчан асхьабаша, уьш оьгӀазбохуьйтуш и, царна Ӏиттарш еш и, шайн дин, шаьш шайга дин ду бохуш хила долуш долу, шайн динна царна Ӏоттар ярехь, царна керстанал дарехь, цхьа рукна йина хила болуш болуша, ма йоккха дакъазалла ю-кх царна бакъдолуша, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу сахьабашна беш хила болуш болу цатам, эцу сахьабашна царна еш хила йолуш йолу Ӏоттар, Делан Элчан Ӏоттар еш ма бу уьш, Делан Элчан цатам беш ма бу уьш. Иштта Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийман диллина хила болуш болчу нехан наной хин болуш болу а, Делан Элчан хӀусамнаношна Ӏиттарш еш беш а, ма йоккха дакъазалла ю-кх царна. Сийлахьчу АллахӀ Дала уьш безар лойла вайна, цара царна кхана долуш къематдийнахь ялсамани чу хьа а гулдойла вай. ТӀедогӀу хьехамашкахь АллахӀ Дала вайн пурбалахь, цхьацца сахьаби билгал а воккхуш, иштта пайда эца хьовсур ду вай. Царах масал эца а хьовсур ду вай, хӀунда аьлча Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ийманехь шен хаза хин долуш долу гӀиллакхашца шайгахь дийна масал гойтуш, баккъала кхиъна къонахой бу уьш, царна вай тӀаьхьадазахь, царах масал вай эца гӀертахь, вайна дуьнен чохь а, кхана долуш къематдийнахь а вуно боккха дика бохург хир болуш бу-кх. Сийлахьчу АллахӀ Дала баккъала хин долуш долу ийман лойла-кх вайна. ЛадогӀарна Дела реза хуьлда шуна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахматуллахӀ.